Үтүөкэһиннээн күндү сурутааччыларым, бу эфирбын саҕалыыбын. Кыратык хойутаатым, биир мүнүүтэ. Мин эһиэхэ бэҕэһээ эппитим курдук, My Power диэн генетическэй тест туһунан билиһиннэриэм диэн эппитим. Бу тест туһунан кыратык кылгастык бүгүн быһа эфиргэ били кэпсиэм. Оттон маны бары запиһын истэр буолаҥҥыт сразу саҕалыырын иһэр, билигин ким да холбоммокко олорор. Бу генетическэй тест туохха нааданый диэн сөп. Ото уонна холобура бары билигин үгүс киһи биодобавкалары иһэр да, эбииликтэри иһэр, битэмиин, микроэлемент биһиги организммытыгар олус суолталаахтарын аныгы киһи бары өйдүүр дии. Онтон биһиги биодобавка иһиэхпит иннинэ аан бастаан организммытын ыраастаныахтаахпыт эбитэ. Ол кэнниттэн генетическэй тест барыллар эбит. Тоҕо диэ? Тоҕо диэтэххинэ, биһиги генетическэй тест түмүгүнэн биһиги холо мин организммар ханнык битэмиин, ханнык микроэлемент тиийбэтин быһаарар. Бу MyGen Power диэн генетическэй тест 12 гены анализтыыр уонна кинилэр хайдах үлэлииллэрин көрөр. Ол түмүгүнэн биһиэхэ үтүө киэһэннэн Добрый вечер. Эфир идет на якутском языке, если что. Бу генетическэй тест түмүгүнэн, холобура, ол 12 ген миэхэ хайдах үлэлиирий да, миэхэ битэмиин B1, B12, Е битэмиин, А битэмиин тиийэр дуу, ханнык эбии микроэлемент иһэбиний, ханнык битэмиин тиийбэтий диэн дии. Уонна өссө наһаа үчүгэйэ диэн, холобура, манна мин ханнык успуорт көрүҥүнэн дьарыктаныахпын сөп эбитий диэн сөп. Ол иһин холобура оҕоҕо оҥоттордоххуна да биһиги бу оҕо холобура сүүрүүгэ дуу, легкай атлетикаҕа да эбэтэр тяжелай атлетикаҕа биитэр бассар эбэтэр бассыбат диэн генетическэй бу тест быһааран биэрэр. Онно рекомендация биэрэр да, холобура биһиги оҕобутун сүүрүк гына сатаан олох даҕаны киниэхэ барсыбат успуорт көрүҥүн холобура били көрүҥэр биэрэн бараммыт дьэ ситиһии наада, мэдээл наада эҥин диэхпитин сөп эбит дии. Оттон киһи олохторугар баар буолар, ону холобура сорох киһи төһө даҕаны эрчиллибитин иһин били чемпион буолар кыаҕа суох эбит. Ол буоллаҕына эмиэ генетикабыт ыарытар. Эбэтэр буоллаҕына ол генетическэй анализ түмүгүнэн ол холобура ханнык эрэ ген уларыйыылаах, мутациялаах буоллаҕына, бу киһи организмыгар холобура кальций үчүгэйдик иҥмэт түгэнигэр да бу киһи ханнык аһылыкка ордук аһыахтааҕый уонна ханнык битэмииннэри ордук иһиэхтээҕий диэн. Ону наһаа үчүгэйдик быһааран биэрэр эһэ. Бу биһиги аан бастаан организммытын ыраастанан, генетическэй тест бараммыт, харчыбытын эмиэ экономиялыыбыт ээ. Тоҕо диэтэххинэ, били ньучубалай битэмииннэри иһэ, битэмиини мээнэ иһэн, кальций мээнэ иһэн эҥин харчыбытын бараабаппыт. Холо мин иһэбин-иһэбин, миэхэ туох эрэ туһалаабат диэн. Итинник элбэх баар буолааччы ээ. Аһаа уонна буоллаҕына, холобура, организмы ыраастаныыга Лориан компанияҕа хас даҕаны очищающий программа баар, Гельмастоп Про, Гельмастоп Kids диэн оҕолорго, Гельмастоп Мини диэн улахан Гельмастоп 50 күннээх, кыра Гельмастоп Мини буоллаҕына сүүрбэччэ күннээх, 30 күннээх. Уонна буоллаҕына саҥа тахсыбыт Target Detox диэн үс устуупиннаах ыраастыыр ыраастанар программа баар. Бу программа буоллаҕына 90 күҥҥэ холобура тиийэр сөп. Мин буоллаҕына бэйэм бу бэҕэһээ эппитим курдук генетическэй тест хакаастаммытым уонна дьэ бу маннык кэпсиэм игин диэн былааннанаммын ыыппакка сыттым ээ. Уонна холобура эһиэхэ көрдөрүөхпүн баҕарбытым хайдах ылылла ол гынан баран кыратык долгуйдум аны били айахпын иһин хастыахтаах эбиппин ол иһин хадыр эстетичнэй оһох буолуо диэммин. Бэйэм хассыырды тураммын хайыыбын оҥоруоҕум. Онтон бу маннык пакет кэлэр покастаатахпытына, ол пакеппытын арыйабыт. Уонна бу пакетпытыгар буоллаҕына маннык үчүгэй анкеталаах. Бу анкетаҕа ааппытын суруйабыт, төрөөбүт сылбытын, телефоммутун, эр киһи дуу, дьахтар дуу диэн бэлиэтиибит, ыйааһыммытын уонна уҥуохпут үрдүгүн, аны малоподвижный образ жизни дуу нэдиэлэҕэ биирдэ, үстэ дьарыктанабын дуу эбэтэр күн аайы дуу диэн маннык били күүстээх үлэҕэ сылдьабын дуу диэн бэлиэтэнэр. Аны холобур эһиги ыллаххытына манна барыта сурулла сылдьар. Уонна бу маннык согласие биэрэбин били балыыһаҕа эмиэ туохха уһуртарааччылар дии сөбүлэҥи ол курдук уруйабын, куораппын, илии баттыыбын, даатабын туруорабын. Уонна бу кэннигэр үчүгэй инструкциялаах. Бу инструкция быһыытынан холобура бу курдук туохтар сылдьаллар. Сарсыарда туран туран баран тииспитин уунуохпут иннинэ көннөрү айахпытын ыраастыыллар хайханан баран анализ ылабыт эбит уонна табаахтаныллыбат, тиис суунуллубат, аһаныллыбат. Өскөтө күнүс ылар буоллахпытына биһиги эмиэ били аһаабыппыт Холобур, ким эрэ табаахтардар киһи баҕана табаахтаппыта 2 чаас эбэтэр 1,5 чаас ааспытын кэннэ ылыллыахтаах. Уонна холобур, кыра оҕоттон ылар буоллаххына, били чаас аҥаар олох кыһыл эмиийдии буоллаҕына, чаас аҥаара ааспытын кэннэ уонна ол иннинэ били ыраас ууну иһэрдэн баран ылыллар эбит. Бу курдук туох баар, туох диэн ааттанарын доҕор Бу манан били киинэҕэ көстөр курдук манна бааталаах наконечниктаах маны айахпытыгар угаммыт өһүүрбэтэ отутта маннык гынар эбиппит Уонна отут өкүүндэ. Уонна онтон маннык пакеттаах биир өттүн ыллым били омурпар угаммын уонна бу манан иһинэн онтон иккилэр ону биир өттүн эмиэ тохтоон бараммын ылабын уонна ыстакааҥҥа уган уонча мүнүүтэ куурдабын. Ил уох буолуохтаах. Холобура билигин инчэҕэйдиирдээн сытыйан хаалла дии. Бу манна герметичный пакетик баар эбит. Бу пакетикка буолан маннык олохтоорийбаккабын эрэ били айахпыттан ыллым да манна иһигэр угабын уонна кырыйан бараммын бу мантан илиибинэн тыыппаппын буоллаа дии бу бааталаах өттүн уонна манна тутан баран кырыйан баран эмиэ герметично маннык хабан кэбиһэбин уонна туспа пакет туттар ол пакетка манна бу маны уган бараммын аадырыһын суруйабын уонна били почтаҕа илдьэн туттарабын уонна заказной сурук быһыытынан ыытабын сөп. Ол заказной сурукпар идентификационнай нүөмэрдээх, ол нүөмэрин сурунабын уонна 8 800 255 88 диэн горячай линияҕа субуоннааммын этиэхпин сөп. Эбэтэр буоллаҕына били регистрациялаах менеджер буоллахпына бэйэм личный кабинеппар киирэммин вопросы ответы диэн раздел баар задать вопрос диэн уонна обратная связь диэн разделга киирэммин холобур ол идентификационнай нүөмэрбин этэбин били следи гынарга урук ханна тиийдэ диэн көрөллөр. Ону тиийдэҕинэ биһиэхэ наһаа үчүгэй эппиэт биэрэллэр өссө маннык үстэр эбит. Итиннэ барыта тугунан туох инструкция быһыытынан оҥорон хассан мин ыытыаҕым. Бу бэйэм гиэнэ бастаан бэйэбэр оҥотторубун, онтон оҕолорбор эмиэ сыыйа-баайа оҥотторуом. Бу манна холобур эһиги генетическэй анализ туттарбыт дьоннору истиэххитин баҕараҕыт дуо диэн ыйытыахпын баҕарабын. Холобур, манна эфиргэ кэлэн бэйэлэрин санааларын уонна холобура мин эмиэ били билэттиибин ким оҥотторбутун уонна били ыйытар буоллаҕым дии онно дьэ мин маннык аһылыгы иһиэхтээх эбиппин холобура да ким эрэ миэхэ Е витаминым диэн олох тиийбэт эбит, виноград иһиэ суохтаах эбиппин эҥин диэн барытын барытын олох хап-халыҥ маннык халыҥнаах А4 кинигэ буолан кэлэр сыалай кинигэ. Ону эфиргэ ыҥыртыыбын сөбүлэһэ иликтэр пока. Сөбүлэспит дьону ыҥыраммын кэпсэтиэҕим. Миэхэ бэйэбэр эмиэ интэриэһинэй, онтон мин бэйэм түмүгүм кэллэҕинэ эһигини кытта хайаан даҕаны үллэстиэм диибин. Онтон холобура бу запиһы көрөн бараҥҥыт ыйытардаах буоллаххытына комментарийдарга ыйытаарыҥ. Уонна бу маны хайдах ыларбытын, төһө сыаналааҕын эмиэ ыйыталаһаарыҥ. Көрбүккүт иһин махтанабын уонна аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ дылы.